Xedmeɣ axeṣṣar di tmeɣriwin. Nniɣ-as ilaq ad ruḥeɣ ɣer Fransa bac akka ad ɛerḍeɣ zzher-iw. Deg useggas n 78, s isefra i uriɣ, unageɣ ɣer Fransa. Rseɣ di temnaḍt n At Savoie. Af akken qqaren medden, qwan Iqbayliyen di temnaḍt-agi. Ihi, lukan ad xuṣṣeɣ mliḥ, ẓriɣ ad afeɣ lemɛawna. Di temnaḍt n At Savoie, ruḥeɣ ɣer temdint n Annemasse. D tamdint tamecṭuḥt, lameɛna qwant lqahwi deg-s. Yiwet deg-sent, bab-is d aqbayli. Yiwet tmeddit, cniɣ di lqahwa-ines. Tameddit-agi, jemɛeɣ-d 4000 frak. D lewhayem, bbiɣ iman-iw ma d targit i ttarguɣ. Leɛmer ur walaɣ annect-agi n yiṣurdiyen deg yiwen umkan. Yerna d nekkini i ten-isawren s ccna-iw. D acu kan, mačči d idrimen-agi i yi-sferḥen. Mačči d idrimen i ttabaɛeɣ. Ferḥeɣ xaṭer ukiɣ deg yiman-iw belli zemreɣ ad ssiseɣ aɣrum-iw s ccna. Ittusemma, zemreɣ ad uɣaleɣ d acennay amsadur. Umbeɛd, ruḥeɣ ɣer Lpari. Targit-iw tebda ad tuɣal d ṣṣeḥ. Melmi kan i wwḍeɣ, bdiɣ ad ɣenniɣ di lqahwi n yiɣriben. Imiren, sɛiɣ yiwen urfiq yumen mliḥ yis-i. Isem-is Remḍan. Yefka-yi afud bac akka ad awḍeɣ s iswi-w. Wama d nekk, ssarameɣ ḥaca d uzgen. Yenna-yi-d ilaq ad kemmleɣ. Mlaleɣ Idir di Lpari. D Remḍan i yi-yewwin ɣur-s. D ayen meɣɣur i yi-d-iwala, Yidir yetḥeqq belli ad uɣaleɣ d acennay yettwassnen. Giɣ-as udem i Yidir. Yefka-yi-d aṭas n tehregt. Yiwwas, yeɣna deg uxxam amezgun n La Mutualité. Yeɛreḍ-iyi ad ɣenniɣ yid-s. Qrib i d-ɣlin imeṭṭawen n lferḥ. Mi d-kfiɣ tizlatin-iw, tibeddi tewwet tafut s ibeddi. Deg ubaraz-agi, mlaleɣ Sliman Ɛazem akked Ḥnifa, snat tgejda n lmuziga n Leqbayel. Ad s-tiniḍ d lǧennet i d-yeɣlin ar lqaɛa. Iɛedda ciṭ n lweqt, umbeɛd Yidir yewwi-yi s axxam n Buklas bac ad skelseɣ aḍebsi-w amezwaru. Deg useggas n 80, ɣniɣ deg uxxam amezgun n Olympia. Yeččur almi d ulamek. D aweṭṭuf. Imir-nni, Iqbayliyen bdan ad wten ɣef laṣel-nsen di tmurt. Ad tettqerrib tefsut Imaziɣen.